En mi estómago, tres lombrices rojas se alimentan de mi tragedia. Solo vomito palabras que ya no sirven de nada. Palabras que ahora cuelgan de los árboles en el otoño de mi vida. Mi madre desde su tumba ya no me abraza. Se come la tierra que cubre el pasado. Y me dice que pronto va a llover. Soledad ya no me cura ni se convierte en belleza. Mis huesos se enfrían tanto como el alma y las horas son eternidades difíciles de aliviar. Tengo un bosque lleno de nada. Aves de colores que no pueden volar. Un avión de ojos brillantes y su sonrisa de dientes de leche condensada. Buen día, Antonio. Buen día, Amanda. Le advierto que su té está sin azúcar. No puedo encontrar la azucarera. ¿Sabe dónde puede estar? No lo sé. Tal vez se sintió sola y se fue. Mejor que vuelva rápido. Si no, lo va a tener que tomar amargo. Cuando era chico, mamá me decía que las nubes eran de azúcar. Desde entonces siempre pruebo la lluvia. Para ver si es dulce. Mamá me mintió. Nunca me gustaron los domingos. A mí tampoco. Los domingos es el día en que los dioses lloran. El fracaso de su creación. Leí tus poemas. Son solo basura. No, a mí me gustan. Son vos. Los papeles no abrazan. No se ríen. Aunque no lo creas, sí pueden. A mí me gustaría escribir como vos. Te quedarías sola igual que yo. Si escribiera un libro, sería tuyo. ¿Todavía crees en mí? Siempre creí en vos. Número 19. Te la regalo. Me gustaría que las nubes sean de azúcar. Qué lindo regalo. Vas a acordar a la abuela. Me tengo que ir. Mamá tendría que sacarte de acá. La próxima semana tiene la noche libre, así que voy a hablar con ella y le voy a mostrar los poemas que me ayudaste a escribir. Eso va a ayudar. Sería el peor error.
va a quemar tus lindas palabras. Además, no me va a llevar a casa. Amanda le dijo que me quería escapar y no sé cuántas cosas más. Pero yo le diría que me gusta mucho tu compañía y que me haces bien. Ah, no te olvides, mañana a las 10. Un verano y un otoño más os pido, poderosas, para que pueda madurar mi canto. Y así, saciado con tan dulce juego, mi corazón se llegue hasta morir. El alma que aquí abajo fue frustrada no hallará reposo, pero si logro plasmar lo más querido, la poesía. Entonces sonreiré satisfecho a las feroces sombras, aunque debiera dejar en el umbral mi voz. Un solo día habré vivido como los dioses, y eso basta.